To ću vam pročitati, je vezano s Hrvoja Šercara. Moj prijatelj i kolega Senker i ja smo dobili Držića 1994. za komad koji se zove Kerimpuhovo ili opera Petricijana, a koji je napisan kao libreto, čvrsto se držeći krneženih balada. No kad smo trebali to tiskati, mi nismo željeli to tiskati bez Hrvojevih ovih crteža koji su od nas okružuju. Za početak ću vam, početak i kraj ujedno, pročitat ću verbuvanku za spelavanje ili ti prolog koju govori Petrica Kerimpuh. Železo krvavo, olovo vruće i grdi prah brenđiju po svijetu dok bokcu v kmetu zmrznu se smih. Spreštimani, isprepoštovani, od znoja slani, od krvi slani, od grunta zesrani, od Boga dani, vragom soprani galženjaki na grani, bokci plemeniti, od vuha do riti, bolje gladi nek siti, kmeti vučeni, zvana zeleni, znutra čerleni, zbrani i prebrani publikum, bil sem, jesem pak i bum, meštar meštrije grabancijaš, potepuh dijaknik dar furtimaš. To tu pred vami. Vogečka je stuvica i Kerimpuhova žlabrava gubica. Kaj borbeš lehko je ni zapreti, niti na gruntu, niti v ukleti, i rad bi vam ona povedati štela, kam se je dela, istina gola, istina cela. I najme Božja strefi strela, ak već na ovaj vogečki dan s teatra ž njom ne zidemo van. V toj meštriji, dober kak kruh, Petrica, ja sem Kerimpuh, i pajdaš mi je, tu je. Povez ga riše kak trepet i strah, a bilje bogic prav za prav, sam pizdo znanec, ferko plemeniti tah. Pak udova henik urša siva, brbliva baba kak srebro živa, kak cuka na koncu arkova jana, spametna znutra kak lepa zvana. A sad si gruntate, kak da buma vzrupca, iz kakvog koša co prijam zvleker Matjaša Gubca. Bormeš ne bom, ni za 100 groša, za tež tu štrukle ni mesil on testo. I to kaj moj povez mislila mesto, pravoj meštriji čist je egal. Pa zakaj bi tutlek v nju se i vkral? Nek hudi ga zeme, kak ga je dal, a misajna je naša počne sveta, 573. leta, v Stubicu došel je fašnik beli, a kmeti su seli, kupice zeli, grla zalevali, pak vinski i svinski popevali. To bi bilo sve za moga Hrvoja i za ove njegove fantastične crteže. Još kad bi ja mogao pisati kako on lepo riše, to bi bilo lijepe. A bomo se dogovorili. To dale ne bomo. Dale ljude ne bomo više nasetirali. Evo, ali me. Da, izložba je otvorena. Nije gratis. Dobro došli. Isto ovaj pročit. Evo je.